وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Dan sedangkan bumi, tanda ni belajar, bumi seluruhnya, bumi pada hari kiamat dalam genggaman kuasa Allah Azza wa Jalla. Was-samawatu matwiyatun biyaminih, was-samawatu matwiyatun biyaminihi, dan langit tergolong dengan kuasanya Allah Azza wa Jalla. Tengok dalam ayat ni ada dua tafsiran yang kena celek mata sikit. Allah kata apa dalam ayat ini? Allah Ta'ala sebut wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamah. Bumi semuanya dalam genggaman Allah Azza wa Jalla. Jadi ada orang terjemah dalam kekuasaan Allah Azza wa Jalla. Satu, was samawatu matwiyatun biyaminihi, dan langit tergolong dengan kuasanya. Itu dia panggil huraian kepada ayat. Tetapi kalau terjemahan ayat yang betul, apa dia ayat yang betul? Biyaminihi, iaitulah dengan tangan kanan Allah Azza wa Jalla. Dia dengar baik-baik. Ayat ini telah ditafsirkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu an, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha yaqbidu yaumal qiyamatil arda. Allah Ta'ala genggam bumi ini pada hari kiamat. Wa takunus samawatu biyaminihi, dan langit-langit itu di dalam tangan Allah Azza wa Jalla. Summa yaqul, kemudian Allah berfirman, anal malik, akulah raja, akulah penguasa, akulah yang berkuasa pada hari ini. Aina mulukul ard, mana raja-raja yang besar-besar kepala atas dunia dulu? Sudah tidak ada. Hadis ini dalam Bukhari. Hadis ini sahih, diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Kemudian satu lagi hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas an Mujahid an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala Ibnu Abbas, atadri ma sa'atu jahannam. Ibnu Abbas tanya murid dia, mu tahu ke luah mana neraka jahannam? Kita dengar takut tuan-tuan. Luah mana neraka jahannam? Kata Mujahid, la, saya tak tahu. Tuan guru Ibnu Abbas lah cerita. Qala ajal, wallahi ma tadri. Betul, kalau kamu tak tahu, betul. Sebab kamu tak dengar lagi hadis ni, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini. Haddatsatni Aisyah cerita kepada aku, annaha sa'alat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aisyah pergi tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang ayat ini. Wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatun biyamini. Bumi semua duduk di bawah genggaman kuasa Allah Azza wa Jalla, dan langit duduk di bawah di tangan kanan. Qalat, kata Aisyah, qultu fa aina an-nasu yawma idzin ya Rasulullah. Nabi Aisyah tanya, di manakah manusia pada hari itu? Kalau langit semua sudah dilipat, bumi sudah dilipat, di mana manusia? Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala jisri jahannam. Nabi kata manusia duduk di atas jisri jahannam, ai duduk di atas jambatan titian neraka jahannam. Mana manusia duduk atas neraka, apa ni, jisri, jambatan di atas neraka jahannam, bumi pada tu dilipat,
Itu nak tunjuknya luasnya neraka. Na'udzubillah. Kata belaka, Allahumma ajirna minan nar. Ya Allah, jauhkan kami daripada neraka. Luah mana neraka pun kita tak nak masuk, walaupun sekejap. Hadis ini rawahu At-Tirmizi wa lafzu lahu wa Ahmad, dan telah ditashihkan hadis ini oleh jama'atun minal ulama minal mutaqaddimin wal mutaakhirin. Satu lagi hadis. Kita tafsir ayat ni dengan hadis. Kalau tafsir dengan otak kita jadi takut. Sebab apa takut? Macam mana ni? Kan sebut tentang biyaminihi fi qabdatihi, macam mana? Sebuah lagi hadis sahih dikeluar oleh Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Hadis ini dalam Bukhari dan Muslim. Ja'a habrun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seorang pendeta Yahudi mari jumpa Nabi. Faqala, ya Muhammad, atau ya Abul Qasim. Muhammad, ataupun dia panggil gelaran Nabi Abul Qasim. Inna Allah Ta'ala yumsikus samawati yawmal qiyamati ala isba'. Allah Ta'ala pegang langit pada hari kiamat di atas satu jari. Wal aradina ala isba'. Bumi-bumi ini atas satu jari. Wal jibali wasyajari ala isba'. Bukit-bukit, pokok-pokok atas satu jari. Wal ma'a wathara ala isba'. Air-air ini atas satu jari. Wasairal khalqi ala isba', dan semua makhluk lagi di atas satu jari. Summa yahuzzuhunna, kemudian Allah Ta'ala goncangkan benda-benda tadi. Fayaqul anal malik, Allah kata, akulah pemerintah, penguasa pada hari ini. Fadhahika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'ajjuban mimma qala al-habr. Nabi ketawa kerana ta'ajjub dengan apa yang disampaikan oleh pendeta Yahudi tadi. Tasdiqan lahu, membenarkan apa yang dia tu kata, mujub dalam kitab Tauratmu tu sama dengan apa yang aku tahu. Allahu akbar. Kemudian Nabi baca ayat ni. Wa ma qadarullaha haqqa qadrih wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah was samawati matwiyatun biyaminih subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Dia baca ayat ni. Baik para jemaah sekalian, hadis-hadis yang kita baca ni sahih, jelas. Cuma bagaimana sikap ulama Islam ketika menerima ayat-ayat seperti ini. Dia panggil ayat-ayat sifat yang menyebut tentang tangan, tentang qabdah, tentang genggaman dan sebagainya. Maka menjadi kewajipan kepada kita para jemaah sekalian, bila tentang ayat-ayat sifat, wajib kita balik kepada ayat laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Allah Ta'ala ni tak sama dengan makhluk. Mu jangan duk mikir bagaimana tangan Tuhan, bagaimana Tuhan nak apa ni, genggam, bagaimana. Kalau kita berfikir, kita akan jadi pening. Habis kita sebut sebagaimana Allah sebut, kita sebut sebagaimana disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana ambil huraian dalam tafsir Al-Munir. Tuan-tuan tanya, tafsir Al-Munir dalam ayat ini, ayat Az-Zumar ni, muka surah 365. Kata Syekh Wahbah Az-Zuhaili rahimahullahu taala, dia kata dalam tafsir ini ada dua pandangan ulama. Saya bagi dua pandangan supaya kita tidak keliru dan tidak mudah nak melemparkan sebarang tuduhan kepada orang. Dengar ni pelajar-pelajar. Dia kata maksud matwiyatun biyaminihi, dilipat dengan tangan dia. Ulama-ulama khalaf dia takwil, dia kata dengan kuasa Allah. Dengan kuasa Allah, bil al-qudrah. Wa hadhil jumlah, maknanya jumlah ayat ini menunjukkan kepada keagungan Allah Azza wa Jalla dan kesempurnaan kuasa Allah Azza wa Jalla. Dia boleh ambil bumi dengan langit ni dengan kuasa Allah Ta'ala, dihimpunkan dan dilipat dan sebagainya. Itu pandangan ulama khalaf. Wa yaras salaf, tulis pelajar.
pandangan ulama salafus salih. Ulama salafus salih dia beriman wujubul iman bihadhihi zawahir. Wajib kita beriman dengan ayat-ayat yang zahir ini. Allah Ta'ala tak turunkan ayat supaya kita jadi keliru, tidak. Kenapa Tuhan sebut samawatu dalam ayat kita ni qabdati wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamah was samawatu matwiyatun biyaminihi. Jadi para ulama salafus salih kita kena beriman dengan apa yang Tuhan sebut. Tapi ingatlah, laisa kamitsli syai', tidak ada perbandingan, tidak ada persamaan. Wal i'tiqadu bil qabdati wal yamin, kita kena i'tiqad bahawa Allah Taala ada sifat-sifat dia, dia boleh genggam dan dia ada tangan, al yamin. Kenapa ulama salah kata macam tu? Li'annal asla fil kalami, karena asal pada ucapan kata-kata Allah Taala itu hamluhu alal haqiqah, kita kena letak di atas hakikat. Maka di situlah timbulnya kata-kata ulama ra'yus salaf aslam, pandangan ulama salah itu lebih selamat. Sebab apa lebih selamat? Sebab kita berpegang dengan apa yang Allah sebut dan kita berpegang dengan apa yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada orang kata ra'yul khalaf ahkam, pandangan ulama khalaf yang takwil itu lebih kuat. Sebab apa? Tak ada mikir dalam kepala nak menyamakan Allah dengan makhluk. Itu kalau kita tak ikut kaedah. Tapi kalau kita ikut kaedah bahawa sifat Allah Ta'ala tidak sama dengan makhluk, mukhalafatuhu lil hawadis, Allah Ta'ala tak sama dengan makhluk. Jadi bila kita baca ayat-ayat begini, kita beriman dengan apa yang Tuhan sebut. Jangan dipikir dalam kepala kita bagaimana, tidak. Jelas di situ. Kata Syekh Wahbah rahimahullah ta'ala, wa inni amilu ilal aslam, maka dalam masalah ayat-ayat begini aku cenderung kepada pandangan salaf lebih selamat. Kita kata wallahu a'lam. Jadi kenapa ayat-ayat begini perlu kepada huraian, perlu kepada penjelasan? Sebab masyarakat hari ini dia mudah nak labelkan orang. Bila kita kata ini pandangan ulama salaf, kita kata jangan mudah-mudah nak menjatuhkan celaan, nak menjatuhkan hukuman. Sebab itu yang dipahami oleh ulama salaf. Tapi bila mari kemudian ulama kalam, ulama khalaf ini, mereka tak mau celaru, dia pun takwil. Jadi ada dua lah aliran dalam kitab Jawi kita pun ada. Jadi para jemaah kita kena harmonikan masyarakat dengan kepahaman yang jelas supaya orang boleh memahami ayat-ayat ini dengan kepahaman yang baik, bukan dengan tuduhan-tuduhan yang melulu. Wallahu a'lam. Tamaklah petikan daripada kitab Tafsir Al-Munir.